Bula vinaka na wekaqu. Au marautaka ni rawa ni ko vakarorogo tale tiko mai na tiki ni aua oqo. Ia na Kalou e lomani iko kei ira na nomu lewe ni matavuvale. Au sa kerea me dua rawa na nodaru masu. Tamai keimami na neimami Kalou, na itikotiko vakaturaga loloma, keimami toro doudou tiko yani vei kemuni ena tiki ni aua oqo me vakasaqarai kemuni. Baleta ni sega tale ni dua na vanua e rawa ni keimami lako kina me keimami ciqomi, lomani ka vukei kina vei kemuni duadua ga na Kalou dau loloma. Keimami sa dolava na lomai keimami vei kemuni. Ni vosa mai Turaga, keimami sa vakarorogo vei kemuni. Me vakamacalataki na nomuni vosa tabu mai na iVola Tabu, mai vua ga na nomuni Yalo Tabu keimami sa ravi kina, ena vuku i Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Na noda ulutaga oqo na wekaqu, na ulutaga da se vakuria tiko ga na nona kilai na Kalou, na Kalou dina, na Kalou dauveibuli, ena nodratou bula na lewe tolu vakalou, na Godhead. Na ivakavuvuli dina na yavu ni lotu vaKarisito. Joni 17:17, masu tiko o Jisu vei Tamana, qai kaya tiko vua, Tamaqu, vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, sa ka dina na nomuni vosa. Au vinakata mo kila tiko na wekaqu, ni ko vakarorogo tiko mai oqo, nomu vakuria tiko oqo mo vulica na vosa ni Kalou, na tevoro tale ga e ninivaki iko tiko. O koya ena saga me solia vei iko na ivakavuvuli lasu. Ya na vuna kaya kina o Jisu, vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina ga. Baleta ni tiko wavoki na ivakavuvuli lasu kei na iliuliu tiko ko dau lasulasu ka dau laba ko Setani. Era tu tale ga na nona italatala me ra vunautaka tiko na nona lasu. Sa gadrevi vei iko mo rai vakavinaka, mo kila na cava na ivakavuvuli dina. Na wekaqu lomani, dua ga na ivakavuvuli dina e lako mai mai na vosa ni Kalou. Na iVakatakila o rai tale ga kina, kevaka e dua e vakaikuritaka na ivakavuvuli dina, ena vakaikuritaki vua na mate ca. Kevaka e dua e kauta laivi eso na tikina, ena kau laivi tale ga na yacana mai na ivola ni bula. Sa rui bibi sara na itukutuku vakarogoca tiko ena veigauna oqo. Ia, me datou sa toso yani ki na nona tu vakalou na Kalou ni Vola Tabu. Au sa kaya oti oqo na ka baleti iratou na lewe tolu vakalou. Me da rawa ni kilai iratou se kilai koya na Kalou, o koya me vakaraitaki koya mai vei keda. Na yaca eso e kilai kina na Kalou, ka ra dusia na nona cecere, na ka e vakayacora na Kalou, e sinai kina ko koya. Na cava soti na yaca ni Kalou, ka ra dusia na nona cecere, na ka e vakayacora, kei na ka e sinai kina ko koya? Sa da kila oti tiko ena noda vuli sa oti, ni Kalou e sinai tiko ena rua na ka lelevu, na loloma kei na dina. Okay. Au vakabauta tiko ni da sa, ira ma, vei keda mada na lotu vaKarisito tiko nikua, na Kalou sa vakavulici keda tiko me da dau loloma. Io, sa vo tiko e dua tale na ka me da dina, me da vakamuria na ivakavuvuli dina. Na yacana vakaIperiu ko El kei na Elohim, e kena ibalebale na kaukauwa mana vakalou. Koya e vakayagataki ena iVakatekivu wase 1 na tikina e 1. Ena ivakatekivu sa buli lomalagi kei vuravura na Kalou. Na vosa oya na Kalou, e kena vosa vaIperiu na El se Elohim. Koya na Kalou kaukauwa ka mana na nona cakacaka. Lako Yani wase 20, rau tale kina e dua na yacana, tikina e 2. Koi au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita. Vakayagataki ena vosa vakaIperiu, ena Jiova na nomu Kalou, vakayagataki na vola oqo, na vosa oqo, El se Elohim. El se Elohim. Oya ko Jiova na nomu Kalou, ena vosa vakaIperiu. Kalou ni Vola Tabu e kilai na nona kaukauwa ena yacana eso. Dua tale oqo ena Taniela wase 9 na tikina e 4. Ia kau a masu vei Jiova na noqu Kalou, ka vakatusa vua, ka kaya, kemuni na Turaga, na Kalou levu ka rerevaki, ka vakabauta tiko na veiyalayalati kei na loloma vei ira sa lomani koya, kei ira sa vakabauta na nona loloma. Vakayagataki ena vosa, kemuni na Turaga, na Kalou levu ka rerevaki, vakayagataki kina na vosa oqo, El Elohim. El Elohim. Kemuni na Turaga, na Kalou levu ka rerevaki. Oya na yaca ni Kalou. Na yaca Elion, kena ibalebale, Kalou cecere, kei na El Elion, Kalou cecere sara, me vaka e tukuna ko Mosese ena iVakatekivu wase 14 ena tikina e 14. A sa kauta yani na madrai kei na waini ko Melikiseteki na tui Selemi, ia ko koya na bete ni Kalou cecere sara, a sa vosa vakalougatataki koya, ka kaya, sa kalougata ko Eparama vua na Kalou cecere sara, ko koya na itaukei kei lomalagi kei vuravura, me vakavinakataki tale ga na Kalou cecere sara, ko koya sa soli ira na nomu meca ki na ligamu. A sa solia vua ko Eparama na ikatini ni ka kece ga. Ya na tikina au sa wilika oti, Vakatekivu 14. E ke e vakayagataki kina na vosa vakaIperiu na Elion kei na El Elion, ena vanua e cavuti kina vua na Kalou cecere sara, o koya na itaukei kei lomalagi kei vuravura. O koya tale ga na Kalou cecere sara. Ko beka ya na Kalou iko qarava tiko. Kalou cecere sara. Na yacana o Elion se El Elion. Bau dua na yaca e qatia o Setani ena yaca ni Kalou oya. Aisea 14:14, ka toka vaqo. Kau na cabe ki na yasana ki cake me no ki ra na o, kau na tautauvata kaya sa cecere sara. Kalou cecere sara na itaukei ni lomalagi kei vuravura, o koya oqo na meca, na nona meca ko Setani. Setani o koya, e au na cabe cake ki na yasana ki cake me no ki ra na o, kau na tautauvata kaya sa cecere sara. Nanuma tiko na vosa ya. O Setani o koya e via cecere me tautauvata kaya sa cecere sara, sega ni o koya wale ga ya, o koya tale ga e vinakata me taukena na ka e taukena tu na Kalou. Na Kalou e itaukei kei lomalagi kei vuravura. Koya tale ga e saga tiko me taukena na lomalagi kei vuravura. Ia na sasaga kece ya e tawa yaga. Baleta na Kalou e kaukauwa tu ga. Setani na ka buli, na Kalou e dauveibuli. Na yacana oqo na Edonai, Turaga. Na cava e kena ibalebale? E vakaraitaka Turaga, Turaga kaukauwa ka liuliu cecere, na Kalou levu. Na vosa ya na Edonai. Na Aisea 1:6 tikina e 1 e kaya vaqo, ena yabaki sa mate kina ko Usaia na tui, kau a raica na Turaga ni sa tiko ena nona itikotiko vakaturaga, a sa cecere ka toka sara ki cake, a sa robota na vale ni soro na nona itiniara. Edonai. Cava na ibalebale ni Edonai? Edonai kena ibalebale Turaga kaukauwa, liuliu cecere, na Kalou levu. Okay? Ko sa bau kila ni ko Setani o koya e via turaga tale tiko ga vuravura oqo? Au kaya rawa vei iko e dua na clue. Ke sa Turaga ni siga ni vakacecegu ko Jisu Karisito na Luve ni tamata, o Setani e turaga, e via turaga tiko, koya e via cakava tale ga e dua na nona siga me qaravi ka vakarokorokotaki kina o koya. Sa bau kila tiko ya? Ko Jisu duadua ga e cavuti vua na vosa oqo Edonai. Ena Aisea 35 na tikina e 23, mo ni yavavala mai ka yadra, mo ni lewai au, ia mo ni totaki au mai na noqu Kalou kei na noqu Turaga. Edonai ya, noqu Kalou ka noqu Turaga, mo ni totaki au mai. Masu vei Jisu me totaki iko, me rawa tale ga kevaka ko tu ena loma ni bai nei Setani mo lako tani mai. So tale na yaca ni Kalou ka vakaibalebaletaki ena nona lomasoli tu me veiwekani kei keda na tamata. Ko na raica oqo ena Aisea wase 9 na tikina e 6, ka toka vaqo ni yacana. Iko rawa ni qai vakaraica, ko sa kila tu ga. O veivakurabuitaki, o ivakavuvuli, o Kalou kaukauwa, o Tui ni sautu. Ena Maciu wase 1 tikina 23, ni mai vosa tiko na agilosi vei Josefa Qai kaya vaqo vua, ena sucu mai na Gone Tagane mo vakayacani koya me yacana ko Jisu. Ia, e kena ibalebale o Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Na wekaqu, o Jisu oqo o Imanueli, tiko vata kei keda nikua na nona Yalo Tabu. Sureti koya me tiko e lomamu me vakavale kina. Ke sega, ena vakavale kina o Setani. Dua tale na yaca e dau taleitaka na Kalou me tukuna vei keda meda kilai koya kina, ena Vakatakila wase 19 na tikina e 13, e yacana o Vosa ni Kalou. Io, e a eso na yaca e vakayagataka o Jisu me rawa ni vakavolekati koya mai ki vei keda na tamata, meda rawa ni kila ka ciqoma ni o keda eda veiwekani sara ga. Ko Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda, kei Vosa ni Kalou. Qori na Vosa ni Kalou e tu ga oqo. Koya na Vosa ni Kalou, o Jisu Karisito ni mai lia tamata. Koya sinai tu ena loloma kei na dina. Cakacaka ni Kalou, e dua na ka era vola vakalevu cake o ira era volavola ena iVola Tabu, ka lailai ga na ka era vakayatuyatutaka me baleta na nona bula na Kalou. Baleta Kalou sa solia ga mai na ka e veirauti ga meda kila, ena ka e baleti koya. Ia e levu ga na ka era vola itukutukutaka e ivola tukutuku ni ka e cakava na Kalou. Era tekivu na nona cakacaka ni veibuli, na iVakatekivu wase 1 kei na wase 2, kei na Same 24 na tikina e 1 kei na 2. Nei Jiova ko vuravura, vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. E nona o koya na ka kece sara, eda raica se da sega ni raica. E nona, e taukena tale ga a bulia. Na Kalou e dau vei, qo na ka e baleta na nona cakacaka na Kalou. Na Kalou e dau veisereki. He is our Redeemer. Ka dau veivakabulai tale, our Saviour. Vakarua wase 5 na tikina e 6, e kaya vaqo: Ko i au ga ko Jiova na nomu Kalou, ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. E vei ira na Isireli makawa, vei keda na Isireli vou nikua, se o koya vata tiko ga na Kalou oqo, koya se dau veisereki tiko ga. He is still our Redeemer. Koya e dau veivakabulai tale tiko ga nikua. He is still our Saviour. Lako vua mo bula. Karua ni Korinica wase 5 tikina e 19 e kaya vaqo: Me vaka oqo sa ia na Kalou me vakaveivinakatitaki vuravura vei koya ga ena vuku i Karisito, ka sa sega ni wilika vei ira na nodra ivalavala ca, ka sa solia vei keitou na itukutuku ni veivinakati. Cava e cakava na Kalou ena nona sasaga me veisereki, me veivakabulai tale? Ena vuku i Jisu Karisito, sa rawa kina vei keda na veivinakati tale vata kei na Kalou. Ena vuku i Jisu Karisito sa sega ni wiliki kina vei keda, vei iko vata kei au na nodaru ivalavala ca. Ia na itukutuku oqo, kaya tiko o Paula, keitou sa vunautaka na itukutuku, e itukutuku ni veivinakati. Na wekaqu, na Kalou e taleitaki iko. Ke a sega ni lomani iko, ke sega ni solia mai na Luvena lomani. Ke sa sega ni bureitaka rawa na Luvena lomani ena vukumu duadua ga, e rawa ni ko vakatitiqataka. Ia sa caka oti na cakacaka ni loloma oqo. Sa gadrevi tiko ga vakatulewa ena lomamu. Na Kalou dau tuvatuva ka se make plans. Aisea 46 tikina e 10 e kaya vaqo: Kau sa dau tukuna na kena ivakataotioti mai na kena ivakatekivu. Ia mai na gauna e liu kau sa tukuna na ka sa bera ni caka. Kau a kaya, na noqu lewa ena tu ga. Ia na ka kece kau sa vinakata kau na cakava ga. Na Kalou e, he executes his plan. Na Kalou e dau vakayacora na ka sa nakita me cakava. Se dua na liga rawa ni tarova, se dua na tamata, se tevoro tale ga, se rawa ni tarova na ka sa via cakava na Kalou. Ia tiko na nona ituvatuva, na ituvatuva vinaka, na ituvatuva ki na vuravura kece, tuvatuva ki na veimatanitu taucoko, na ituvatuva ni tamata, baleta na tamata yadua. Kaya ga o koya, au sa kila tiko au na nanuma ni lomaqu ena vukumudou. Kena ibalebale, I have a plan for you. Vei ira na Isireli, vei keda na Isireli vakayalo nikua, vei keda yadua tale ga. Tiko na nona ituvatuva. Ia na nona ituvatuva ya ena cakava. Ke ko sa bese ni vakamuria na nona ituvatuva mo bula kina, mo vinaka kina, oi, waraka na ituvatuva ni Kalou mo qai kama. E dau vosa yalayala tale ga o koya ena nona cakacaka. Ena iVakarua wase 15 na tikina e 5 kei na 6. Kevaka ko ni sa vakarorogo vakavinaka ki na domo i Jiova na nomuni Kalou, mo ni nanuma mo cakava na ivakaro kece ga oqo ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai. Ni na vakalougatataki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, me vaka ka kaya vei kemuni. Ia ko ni na soli talevaki vei ira na veimatanitu kece e vuqa. Ia ko ni na sega ni kerekere. Ko ni na lewa tale ga na matanitu e vuqa, era na sega ni lewai kemuni. Cava e kaya tiko na tikina oqo? Na cakacaka ni Kalou e dua tale oqo, kena ikava, e dau vosa yalayala. Na wekaqu, ke vosa yalayala tiko e dua e tamata ga, ia kua ni vakabauta. Ke sa vosa yalayala na Kalou dina, na Kalou vuku, na Kalou kaukauwa, na Kalou dau yalayala ka sega ni dau lasu, au sureta na lomamu nikua mo yalovinaka ciqoma na nona veivosa ni yalayala. Kaya o koya, kevaka o ni na vakarorogo vakavinaka ki na domo i Jiova na nomuni Kalou. O cei nomu Kalou tiko nikua? Ke nomu Kalou o Jiova, vakarorogo vakavinaka vua. Nona vosa tukuni tiko yani oqo vei iko, mo rawa ni rogoca ka vakabauta. Mo ni nanuma mo cakava na ivakaro kece ga ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai. Sega ni rogoca wale ga, ni o rogoca, vakabauta, cakava. O na vakalougatataki kina, ni na vakalougatataki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Vakatau tiko na veivakalougatataki e soli ena vakarorogo vakavinaka ka digitaka mo cakava na ivakaro kece solia tiko mai na Kalou vei keda. Me vaka ka kaya vei kemuni, ia ko ni na soli talevaka. Kena ibalebale oqo, o ni na kalougata, o ni na sega ni dau kerekere, o ni na dau solisoli. Eda na solia ga na ka e tu vei keda, ke sega ni dua na ka e tu vei keda, e sega ni soli. E baleta ni sega tu. Ia na Kalou ena solia mai vakalevu vei keda, me rawa ni da mai solia tale ga vakalevu ki na veimatanitu. Karua ni Pita wase 3 na tikina e 9. Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma na tamata eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, me yacova ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Na wekaqu lomani, dua na vosa ni yalayala talei oqo. Dua na vosa ni yalayala ni Kalou e kaya tiko vaqo o Jisu ena Joni 14, 1 ki na 3. Sa vuqa na tikina na vale ni Tamaqu, kevaka sa sega au sa tukuna vei kemudou. Au sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou. Ia, au na lesu tale mai me kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Na vosa ni yalayala oqo ena yaco ga. Kaya tiko vaqo o Jisu, ni sa lako, koya sa lako tu oqo. Sa yali tiko, baleta sa lako lai vakavakarau. Kaya o koya, niu sa lako, au na lesu tale mai me kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Sa tiko e vei nikua o Jisu? Jisu sa tiko mai na liga imatau ni Kalou. Vale nei Tamana. Sega ni kila e vakaevei sara tu na levu ni vale ya, ni Kalou mada ga sa rui levu, sa rui sivia, sega ni dua na vale e rawa ni tauri koya. Ia, Jisu ga e vosa tiko, e kila tiko na ka e rawa ni cakava na Kalou. Sa tiko ga na nomu tikina ena vanua ya. Cava na vuna e berabera tiko kina ni lako mai? Vosa yalayala o koya. Sega ni berabera. He can do anything. Ena gauna e gadreva kina. Kaya ga o koya, e vosoti keda tiko vakadede, kaya tiko o Pita. Ni sega ni vinakata me dua me rusa, me yacova ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Na wekaqu lomani, sa vakacava tiko nikua? Sega beka ni vosoti iko tiko vakadede ko Jisu, ke sa lesu mai na noa, sega ni macala o yau, sega ni macala o iko. Sa vosoti keda tiko vakadede o koya, meda yacova kece na veivutuni. Siga ni bula nikua, au sa kaya tale. Au kerea mo veivutunitaka nomu ivalavala ca, baleta a kauti Jisu i Kalivari, lai vakamatei kina na noda ivalavala ca. Lesoni qo. Look to the cross and repent. Rai i Kalivari. Raica na kauveilatai. Sega beka ni o taleitaka mo dua o vakataki Setareki, Mesake kei Apeteniko ena ivola nei Taniela. Sega ni bera ena nodratou sa commit vei Jisu Karisito. Eratou sa bolea eratou me ratou sa mate ga ena nodratou talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Qai rai ga mai o Nepukanesa qai raica e dua tale e vaka na Luve ni Kalou e tu ena kedratou maliwa, ena kedratou ikava. Io, koya e tu kea ena gauna eda soli bula kina meda bole mate vua na Turaga, His presence is there to rescue. E dau vosota na ivalavala ca tale ga o koya. Kaya na Lako Yani 34 na tikina 7, sa yalovinaka tiko vei ira na veiudolu, sa sega ni vakadonui ira na cala, sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra kei na makubudra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava. Cava e kaya tiko na tikina oqo o Mosese? Na Kalou cecere o koya e vakarokorokotaki ena nona dau yalololoma. Na wekaqu lomani, kaya tiko na vosa oqo ni Kalou, sega ni na sauma vei keda na itubutubu na isau dodonu ni caka ca eda dau cakava. He is merciful and forgiving. Kevaka wale ga ko lomani ira dina na nomu isolisoli vakamareqeti lalai, o ira na luvemu kei ira na makubumu, dro vei Jisu nikua. Ka vukei ira na luvemu me ra tauri Jisu tale ga, me levei rawa kina na leqa ni nomu talaidredre o iko na itubutubu. Vakarokoroko ka qaravi Jisu na Kalou duadua ga. Sa sureti iko na tiki ni aua oqo na wekaqu lomani. Vakayagataka na kalougata ni veisureti ni Kalou vei iko nikua, ni ko rogoca tiko na nona vosa. Tauri Jisu me nomu iVakabula, me nomu Turaga, mo levea kina na leqa eda sa cakava oti mai me baleta na noda bula makawa kei na ivalavala ca, me kua ni qai saumi vua na luvemu, makubumu, makubui ma luvemu, baleta tiko na vosa ni yalayala ni Kalou. Rawa ni levei, rawa ni levei. Iko rawa ni cakava ya, soli iko vei Jisu ni daru sa masu. Tamai keimami mai lomalagi, nona digidigi e dua na luvemuni oqo, au sa masulaki koya vei kemuni. Vukei koya Turaga, me taura vakabibi na nomuni vosa, ka vakaturaga ga vei kemuni, ni oni sa vakabulai koya, ena vuku i Jisu na neimami isoro ka iVakabula.